Naimbag nga isa pa mga kabombo ken Happy Father's Day kadagiti amin nga tatay ken kadagiti agserserbi nga tatay ken kadagiti agbalin nga tatay. Ita gundaway mga kabombo ay kayat ko nga palagip dayto na pailaang importansya iti saan nga panagmaneho nga adaan iti impluwensya iti arak wenno iti dayto na droga. Gapu pailaang mga kabombo ta iti syudad iti Baguio ket adda iti maysa kadagito na garod kamang iti Land Transportation Office ken daytoy ket adaan iti nangato nga akam iti daytoy nga ahensya ket isupay iti natiliw para iti daytoy na garod panaglabsing na iti anti drunk driving act iti pagilian na Pilipinas ken syempre ordinansa iti syudad iti Baguio. Apaman nga daytoy nga individual ket adaan iti nangatong posisyon iti gobyerno ket saan daytoy nga binigbig dagito na kapulisan tayo. Isut ga po na nga medyo iminit wenno pimudot iti ulo daytoy ket ijay namaten nga inpangas dagito na kamamuna nga opisyales ken daytoy posisyon na. Nga mga kabombo, haan nga maliklikan na dagiti kastoy nga insidente lalo pailaeng ta adto mo tagarod iti mahilig nga uminom iti arak lalo no kasasahod no adda dagiti okasyon adda dagito nay pailang problema da ay ket adda dagiti drivers wenno motorista nga uminom daytoy iti pamay-anda tapno kasta ket malipatan da makiragsak da ken da dumapay nga amuyo ba mga kabombo nga ditoy pagilian tayo Pilipinas ket nadagsen iti panusa para kadagiti aglabsing. Adda dagitoy mga kabombo iti mauawagan garod nga Republic Act number 10586 mga kabombo. Okay? Dayto na Republic Act 10586 daytoy jay lilabsing iti dayto na garod dakamaten tayo tatay nga opisyal daytoy Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013. So daytoy mga kabombo adda ti penalties na daytoy karaman metten dita iti imprisonment wenno posible ka nga makulong, license suspension wenno suspendida ti lisensyam wenno revocation wenno ikkatenda iti kabatoy lisensyamon mga kabombo ken saan ka nga makaalapay iti lisensya. Ken di penalties na nga rod mga kabombo nga kwarta. Ngem nakadepende daytoy mga kabombo no anya iti daytoy na pailaeng napasamak. Adda ti tallo nga kuana daytoy mga kabombo adda ti tallo nga addang tapno nga dumipende daytoy multa wenno daytoy panusam. Umuna mga kabombo no natiliw da ka nga addaan iti impluwensya iti droga wenno arak ket awan met iti nasaktam iti multam ket minimum iti 3 nga bulan nga panakapreso ken nagmulta ka met iti 20,000 to 80,000 pesos. Ngem no sikaket adda iti impluwensya ti arak nakadisgrasya ka iti maysa nga individual ket daytoy ket addaan iti medico legal naiparang ijay nga adda iti physical injury ay ket dumakkel wenno umatamet iti dayton nay pailaeng garod panusam. Adda iti panakapreso met laeng nga innem aging nga na maysa nga tawen ken agmulta ka pay iti 100,000 to 200,000 pesos. May katlo, mga kabombo no addamat ti pimusay kas pangarigan si kaket nagdrive adda ti aksidente ket gapu kanyam nga naaksidente iti maysa nga individual ken pimusay daytoy addaan kamet iti panusa nga 6 years above wenno 6 years pangato nga imprisonment wenno panakapreso ken nagbayad ka pay iti 300,000 pesos aging ga 500,000 pesos. Ken syempre daytoy lisensyam ket masuspend wenno masuspinde wenno ikatendan iti dayton na garod kabaelam nga makaala iti lisensya. So dayta mga kabombo dagiti penalties. Isu nga rod nga kanayon tayo nga bilbilin kadagito na pailangan kakailian tayo nga liklikan nyo iti uminom kas pangarigan ag-drive kayo pay gapu pailaan. Lalo dito syudad iti Baguio nga naingat iti panang implement dayti daytoy. Adda pa yen dagiti breath analyzer no sa dino puyutam dayta mga kabombo ket ijaydan nga makita. Injidan nga maamuan no sikaket adda iti impluwensya ti arak wenno iti droga.
So palagi mga kabombo kadagiti ka kailian tayo nga mahilig kadagiti ka kas garod nga selebrasyon nga liklikan ken sumurot kadagiti paganurutan. Iti pagayam yo Bombo Jerwin Aquino para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo!